Sarsarita ni Lola Angela! Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon. Ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Dapag-ong ken Bakes. Nasinged nga aggayyem da Pag-ong ken Bakes. Adu ti umap-apal iti panaggayyemda. Kanayonda nga agkuykuyog. Saan a pumanaw diay maysa, no saanna a kadua diay maysa. Uray dagiti agassawa a Felisa ken Mael, bilibda iti makitkitada a kinasinged da Pag-ong ken Bakes. Iti maysa nga aldaw ket. Lakay, kitaem, o. Nagkuyog manen da Bakes ken Pag-ong. Lumabasda manen iti paraanganta. Sadino man ngatan ti papananda? Damagem man. Bakes! Pag-ong! Sadino ti papananyo? Mapankami dita bay, Tata Mael. Ania ngay ti aramidenyo dita? Inkami agbirok iti kanonmi. Kasta aya? Ala, nasayaat no duakayo a mapan agbirok iti kanenyo tapno agtinnulongkayo. Wen, ket no adu ti mabirokanyo a makan, agbingaykayonto met laeng. Pudno dayta, Nana. Mapankamin, Tata Mael ken Nana Felisa. Agannadkayo. Dagasem met ti magna, Pag-ong. Nagbuntogka. Naimbagkanka. Ta agkalambitinka kadagiti kaykayo. Isu a daraska a makadanon iti waig. Ket ania ngay ngarud? Alangan met nga ururayenka a magmagna ket nagbuntogka. Inawitnak koman tapno nakadanonta a dagus. Ay, na, Pag-ong, diak kayat ti mabannog. Ania pay ngay ti ar-aramidem dita? Darasem a. Tumapogkan a no kayatmo. Tumapogkan ditoy waig, darasem. Sika. Agpaddegak dita bukotmo. Tapno makaballasiwak dita waig. Ania? Nalaklaka. Pagbaddekam ti bukotko. Ammom met a mabutengak iti danum. Ay, ken amangan no adda alimatek. Mabutengak iti alimatek. Nabsogak a. Nagadu ti nakanko a bunga ti kayo. Agsubliakon iti ayan ni Pagong. Ups, ups, Pagong! Sayaat ta simmangpetkan. Mabisinak ngaminen, Bakes. Apay nga inuraynak pay laeng? Saan kadi a saritaanta? Agbaddekka iti bukotko tapno makaballasiwka. Oh! Ket no makaballasiwka, agbirokka iti adu a makan. Nakabirokakon. Nabsogak pay ketdin a. Nagadu ti kinnanko a bunga ti kayo. Saan kadi a nagsaritaanta nga isangpetannak? Ania aya nagsaritaanta a kasta? Sika ti nangibaga kaniak, isu nga immannugotak ken nagurayak. Ay, wen ania. Kua ngamin, nalipatak dagiti imbagak kenka. Ania? Saan a bale, ta iyalaanka iti adu a bulong a kanem. Mabiit laeng a. Bulong ti pakanmo kaniak. Nabsogakon, isu a diakon kayat ti agsubli iti napanak itay. Masadutakon. Isu nga anusam laengen ti mangan iti bulong, Pagong. Agmaymaysaka met a magmagna, Pagong. Duakami ken ni Bakes itay. Ngem idi nabsogen, immunan. Kunak man no nasingedkayo nga aggayyem. Wen, ngem no awanen ti kasapulanna, dinakon am-ammo. Nagalas met gayamen ti ugalina dayta a Bakes. No apay met ngamin a dinak kayat a kadua. Dayta a Bakes a manglukloko kenka ti kaykayatmo a kadkadua. Kasano ngamin a makikuyogak kenka? Agpadata nabuntog. Uray a, ta siak, saan kaano kuan. Ni Bakes ngay, napartak nga agpa agpayso, ngem luklukuennaka met a kanayon. Mayat ti aginana no kastoy a nabsog. Imbag man kenka, ta nabsogka manen. Wen a, isu a maturogak ketdi. Idiay ballasiw ti waig ti nangalaanmi ti makan ken ni Bagong. Nagturedkan a napan idiay, ket nagadu ti alinta idiay waig. Nagdadakkelda. Nasiribak. Inaramatko ni Bagong tapno makaballasiwak idiay waig. Talaga a nalaingka. Utek ti rumbeng nga aramaten. Isu a namaysaak manen ni Bagong. Naimbag a malemmo, Nana Felisa. Kasta met kenka. Apay a saanmo a kadua ni Pag-ong? Agsaksakit ti nakemna. Dina pay kayat ti rummuar. Apay a nasakit ti nakemna? Eh, kasano? Namaysaan met gayam ni Bakes. Ania? Ibagam man kaniak no ania ti pudno a mapaspasamak. Isu met la gayam a kaykayat ni Bakes a kadkadua ni Pagong. Ta us-usarenna laeng ni Pagong. Ania? Kunak man no nasinged dagidiay a dua. Saan. Isu a rumbeng a maleksionan ni Bakes. Ala, bay-am, tulonganmi ken ni Tatam a Mael ni Pag-ong. Kasano ngata a matulonganta ni Pag-ong, lakay? Ay, kaasi met ni Pagong. Ikkantan sa iti imulana a saba. Ay, wen ania. Sabagay, adu ti mulata a saba. Ta no agtubo ti imulana a saba, addanto pangalaanna iti kanenna. Dinan kasapulan ti tulong ni Bakes. Ala ngarud, ayabam ni Pag-ong, ta ikkanta iti imulana a saba. Agyamanak kadakayo, Tata Mael, Nana Felisa. Awan aniamanna, Pag-ong. Kayatdaka a tulongan. Isu nga inikkandaka iti maysa a puon ti saba. Imulam dayta puon ti saba. Sumagmamano la a bulan, agbunganton. Saankanton a mabisinan. Kasano nga awitek dayta ngay? Dika madanagan, Pagong. Siakon ti mangawit, agingga iti sadinoman a kayatmo a pangimulaan. Imulakon daytoy puon ti saba. Urugiakon ti agkali ti pangimulaak. Ay, gayyem, Pagong. Baka met gayam ditoy. Ditoy pay a birbirokenka. Apay a birbirokennak? Kumustaanka laeng met, a? Apay a kasanta a nagkitkita ket? Wen ania. Oh, apay daytoy puon ti saba? Imulak. Imulak? Wen, no agbunganto, adda pangalaak iti kanek. Ikkannak met iti imulak, a. Kasano nga ikkanka ket maymaysa ngarud? Gudwaentan, a. Mabalin? Ket wen. Sige, gudwaentan. Ita ta nagudwatan daytoy puon ti saba, mabalin kadi a kukuak ti pasekna ta bulongna? Ta apay nga adda bulongna ti napilip? Ngamin, no dayta puonna nga adda ti ramutna ti imulak, mabayag pay nga urayek tapno maaddaan iti bulong. Idinto ta no dayta adda bulongna, urayek laengen nga agbunga. Sige, iyawidmon dayta adda bulongna ta imulam. Daytoy adda ramutna ti imulak. Nakaan-anoska la ketdin aya a mangsibsibog iti dayta mulam a saba, Pagong? Wen gayyem, tapno mabiit nga agbunga. Sabagay, agtubtubon. Ket no naanoska a mangsibog, agbunganton. Wen a, isu nga anosak a sibogan. Bakes, bumangonka dita. Apay aya? Inka kitaen diay immulam a saba. Apay a mapanko kitaen? Urayek laengen nga agbunga daydiay. Kasano koma nga agbunga ket nalaylayen? Ania? Dimo met ngamin sibsibogan. Kasano nga agbiag? Imbagka pay, Pagong, ta nagtubo dayta immulam ket nagadu ti bungana. Nagdadakkel dagiti bungana. Makapaapalka, gayyem Pagong. Siak, nalaylay diay immulak. Kasta kadi? Masapul a mamaysaak manen ni Pagong. Gayyem Pagong, mabisinakon. Agkakapsutak payen, a. Apay ngay? Saanak ngamin a nangnangan. Isu a mabalin kadi nga umuliak dita puon ti saba nga immulam, ta mangalaak iti bunga kanak. Sige. Mabalin met ketdi, a. Ngem inton makadanonka idiay tuktok, itinnagannakto met iti kanek, a. Sige, kasta ti aramidek. Nagsammit ti bunga daytoy saba nga immulam, Pagong. Mangitinnagka met iti kanek, a, Bakes. Apay koma, aguray pay kaniak daytoy. Ikkanka ketdin iti kanem. Saan a. Kasta aya. Kanek amin ti bungana. Awan ti ibatik kenka. Kasta gayam. Agsubliak, Bakes, ket agalwadka. Agtudan, nasken nga umulogakon ditoy tuktok ti saba. Amay ko, apay nga adda nangtudok iti sangak? Nagadu a siit ditoy puon ti saba. Saanka a makababa. Sika ti nangikabil iti adu a siit, Pagong. Maruamka ngamin. Namaysaannak manen. Mabasaak ditoyen no saanak a makaulog. Talaga a saanka a makaulog. Ta kinabilak iti nagadu a siit ti puon ti saba. Duakayo metten a Pagong nga agkuykuyog. Wen, Tata Mael. Diak kayat ni Bakes. Kanayonnak a sikapan. Isu a ni Bakes, agmaymaysa itan. Nasayaat ta ammomon a pilien no asino ti rumbeng a gayyemem, Pagong. Saan a nasayaat a gayyem no kanayonnaka a sikapan. Dayta ti pudno, Tata Mael. Agtinnulongkayo a kanayon a. Kasta ti rumbeng iti aggayyem. Saan ket a dayta agsuinnitik ti tunggal maysa. Ala, inta ngaruden, gayyemko a Pagong. Manipud idin, ubbing, awanen ti mayat a makigayyem ken ni Bakes, ta naammoanda ti ugalina a madi. Ket ni Pagong nakasarak pay iti adu a gagayyemna. Naamiris ni Bakes a saan a nasayaat ti ugalina, ta likliklikanen dagiti dadduma a padana nga ayup. Isu a sipud idin ubbing, nagbalbaliwen ni Bakes. Impaneknekna ti panagbaliwna. Isu a nagsubli ti sigud a panaggayyemda ken ni Pagong. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.